Һаумыһығыҙ, мөхтәрәм милләттәштәр, эфирда башҡорттар тапшырыуы. Бөгөнгө сығарылышта. Ғарифулла хәзрәт матур итеп мында жыйын ясаған. Республикала сөхбәт йыйындар тергеҙелә. 112-нче башҡорт кавалерия дивизияһының яу юлдары эҙенән. Тәтешле районының Күрҙем ауылы төрки һәм мусулман донъяһында күренекле ауылдарҙың береһе. Нимәһе менән күренекле һәм билдәле ул? Табын ырыу башҡорты Ғәли Соҡоры үҙенең иң кесе улын Ғарифулла Кейековты Иҫке Соҡор ауылынан Күрҙем ауылына күсереп ултырта. Ғарифулла Кейеков атаһының өлгөһөндә был ауылда мәсет һәм мәҙрәсә төҙөтә. Мәҙрәсәлә үҙе мөғәллимлек итә. Атаһы Ғәли Соҡоры иҫән саҡта уҡ был ике инсан Күрҙем ауылында сөхбәт йыйындар уҙғарып булған. Был йола хәҙерге ваҡытта ла дауам итә. Ете күҙле хәҙрәт һишмәһе буйына быйыл да халыҡ күп йыйылды. Ғарифулла Кейеков 20-нче быуат башында башҡорттарҙан беренселәрҙән булып туған тел хоҡуҡтарын яҡлап сығыш яһай. 1911 йылда ул һәр халыҡтың үҙ теле бар. Матур һөйләшәм тиеп, берәүҙәр үҙҙәренең яҡындары аңламаған телдә һөйләшеп маташһа, юасаға әрем ҡыҫтырған кеүек була тип яҙып ҡалдырған. Ул халыҡҡа ғилем тарата, мәҙрәсәһендә дин тәғлимәтенә генә түгел, донъяуи фәндәрҙән дә уҡыта. Bizim Kudoş avılında da, Yuğarı Kudoş'ta da, Tugan Kudoş'ta da мәчетләр булган, bir мәдрәсәдә булган әле авыл арасында. Тоже бик тарихлы, бик бурынғы авылларга исәпләнелә. Алар арасында иң данлыклысы Акбай шишмәсе. Аның үзенең тарихы бик үзенчәлекле. Акбайда бурын-бурыннан, Бурой районнарынан даже ат җигеп килгәннәр. Йылда шунда үткәрелә, соңғы вакытта тагын үткәрелә баша. Элек яз көне шәшү биткәч, көзгә уңыштан соң да шулай җыелып, шунда намазлар укып. 2 ел элек монда Кипрдан әүлия затларыннан килгәннәр шейхлар. Шуның белән монда шундан башлап инде шушы йыелышка йөри башланык. Намазга басылма инде 7 еллап була инде. Үзем уразадамын. Гаиләм белән намаздабыз, уразадабыз. Алхамдулиллах. Дини сарага Борай, Яңауыл, Нефтекама райондарынан, Пермь крайы Куяды ҡалаһынан мосолмандар йыйылды. 7 күҙле хәҙрәт шишмәһе янында ҡоролған майҙанда барыһы ла бергәләп аяттар уҡыны. Күрҙем мәхәлләһе рәйесе имам хатип Мәғдән Ҡасим улы Атнабаевҡа һәм башҡа бер нисә диндар ир-уҙамандарға Рәсәй мосолмандары үҙәк диния назаратының Әл-Иғтисам миҙалдары, бер нисә мәхәллә аҙансыларына, мәҙиндәренә шәһәҙәтнамәләр тапшырылды. Гараева Рушан Кадымовича, глава администрации муниципального района Татышлинский район, Республики Башкортостан. Сөхбәт йыйындары совет заманында тамырынан ҡоротолған. Халыҡ бөтә ғәм менән намаҙ уҡыу түгел, йәшенеп тә Ҡөрьән уҡыуҙан ҡурҡҡан. Шуныһы иғтибарға лайыҡ. Бөйөк ватан һуғышы, унан һуңғы йылдарҙа тирә-йүн ауылдарҙан ҡатын-ҡыҙҙар ғына йыйылып зекер әйтһә, бына 21-нсе тапҡыр ул мәхәллә рәйесе Мәғдән Атнабаев тырышлығында уҙа. Ул мәсеттә балаларға ла, ололарға ла дин дәрестәре алып бара. Сөхбәт җыйын дигән сүз, сөхбәт дигән сүзнең мәгънәсе халык бер урынга җыелып, Аллаһ Тәгаләне зикр итү, Аллаһ Тәгалә дуга кылу була. Шулай булгач Ғарифулла хәзрәт халыкны җыеп, бөтен имам буларак инде халык алдында чыгыш ясаган, сөхбәттә утырганнар, Аллаһ Тәгаләне зикр иткәннәр, намаз укыганнар. Һәм дә шушы ук вакытта Ғарифулла хәзрәт үзе зур гына дәүләт думасында депутат буларак, зональ начальник буларак халык алдында үзе чыгыш ясаган, халыкка яңалыклар аңлаткан һәм дә халыкны яхшылыкка, әдәпкә, әхлакка, тәүфикка өндәгән. Башкортстаныбызның Тәтешле районы, Борай районы, Балташ районы, Яңауыл районы һәм дә чит бездән күрше крайлары, Пермь крайы һәм башка якларында монда киләләр. Шулай булгач, халкыбызны бер урынга җыеп, сөхбәт җыйын җыю һәм дә Аллаһ Тәгалә зикр итеп, яхшы теләкләр теләү, Аллаһ Тәгаләдән яхшылыклар теләү халкыбызга бер дә начарлык түгел. Дин әһелдәренең сығыштары, агинәйҙәрҙең мөнәжәттәре, тәрбияви темаға шиғырҙар йыр менән аралашып барды. Ҡурайсы Роберт Юлдашев табын ырыуының бер тармағы ирәктеләргә ҡурай моңдары бүләк итте.
Ошо ердең ардаклы мәгърифәтселәре рухына, ил-йорттың именлеге, куан кардәшләрнең һаулыгына багышлап адандар әйтелде. Ак корбандар салынды йыйында. Гали Соқырой һәм Гарифулла Кәйековтар Алла Тәгаләнең һөйекле кулдары, Коранда улар улында кешеләр турында язылган вәлиләр дигән. Һәм дә тагыла бер секретымда асып үтәм килә. Ошо яктың шәҗәрәләрен һәм тарихын өйрәнгәндә без бер ыру кешеләре икәнбез. Мин Гафури районыннан Табын ыруымын. Һәм дә ошо якта яшәгән Майкы бейгә барып тоташа шәҗәрәбез бөтәбез килә. Киләсәктә сөхбәт йыйындардың әһәмияте, абруйы тагыла күтәреләсәк кенә. Чөнки Иске Соқыр авылы мәсете имамы Бәхтигәрәй Арманшин тапкан борынгы китапты филология фәннәре кандидаты Искәндәр Сәйит Батталов өйрәнгәндән һуң, ундагы язмалар арасында Гарифулла Кәйековтың силсиләһе, ягъни рухи варислык сылбыры һәм иҗазнамәһе, мөриттәр тәрбияләүгә рөхсәт биргән таныклыгы табылган. Кәйековтарның силсиләһе Пәйгамбәр Мөхәммәд галәйһиссәламдан башланып, Гали Соқырой ул исемлектә 33-нче урында торһа, Гарифулла Кәйеков 34-нче урында биләй. Силсилә Гарифулла Кәйековта өҙөлһә, был төбәктә дини тәрбия, иман бер вакытта ла һүнмәгән. Башҡорт ҡатын-ҡыҙының боронғо Туйгүлдәге. Нуриман районының Яңы күл урта мәктәбе музей экспозицияһында уникаль әйбер. Күҙәй башҡорт ҡыҙының үҙ ҡулдары менән теккән Туйгүлдәге һаҡлана. Сәкәнләп сигеү һәм дәмбер энәһе менән ҡайыу. Киләһе яҙмала башҡорт ҡатын-ҡыҙҙарының төҫлө ептәр менән туҡымаға биҙәктәр һалыу ысулы менән танышырбыҙ. Был күлдәкте бер нисә тапҡыр ғалимдар да, коллекционерҙар да шәхси коллекцияһына һорап килгән. Әммә мәктәп музея хеҙмәткәрҙәре уны күҙ ҡараһылай һаҡлай һәм сит ҡулдарға бирмәй. Нимәһе менән кешеләрҙең күңелен арбай ул? Был күлдәк беҙҙең Күҙәй ырыуы башҡорттары ҡатын-ҡыҙҙарының туй күлдәге булған. Туй күлдәген шулай матур, сағыу, һары төс дип әйтеп үткән егенде, һары, ҡыҙыл, йәшел төҫтәр беҙгә хас дип. Етен үләненән һуғып эшләнгән туҡыма, ошо туҡымаға ул һарыҡ йөнөн эрләп, нәҙек кенә итеп эрләп, төрлө төҫтәргә манып, сәкәнләп, һүрәттәр тип узорҙар эшләгән башҡорт узорҙарын менән беҙҙең Күҙәй ырыуы башҡорттарының энә менән, ҡул менән сигелгән эш. Бына ошо сәкәндәр сәкәнләп эшләнгән эш дип һөйләйбеҙ бит инде беҙ. Бына ошо сәкәндәрҙе, бына һул яғын ҡараһаҡ, энә менән тегелгәне күренеп тора, ҡул эш икәне күренеп тора бына был яҡтағы ептәре. Бына уны сөгөндөргә манып, кишер һутына манып, төрлө күмер менән ҡарайтып, шулай итеп төрлө төҫтәр сығарған ул бына шулай бик матур итеп, күркәм итеп үҙенә күлдәк теккән. Башҡорт ҡатын-ҡыҙҙарының төҫлө ептәр менән туҡымаға биҙәктәр һалыу ысулын төрлө төбәктә төрлөсә атап йөрөтәләр. Балаҡатай ҡәбиләһе ҡыҙҙары ырғаҡ менән сигеүҙе, дәмбер энәһе менән ҡайыу, нағышлау тиһәләр, Күҙәй ырыуы ҡул оҫталары туҡымаға төҫлө ептәр менән биҙәк һалыуҙы сәкәнләп сигеү, ә биҙәктәрҙе сәкән тейеп йөрөтәләр. Ошо күлдәктәрҙе сәкәнләп бына сигелгән тип әле генә әйтеп киттек. Бына беҙҙең яҡтың башҡорттарының сиккән шаршауҙары, бына ошолар барһыла, бына был сигелгәндәр барһыла сәкәнләп сигү дип атала. Бына бу шаршауҙар барһыла үҙебеҙҙең ауыл халҡынан йыйылған, барһыла төп үҙебеҙҙең ауыл кешеләренән эшләнгән. Беҙҙең башҡорттарында сәкән булғас, бына дөп-дөрөҫ итеп геометрик, ул бит инде сәкән һуғы ысынлап та геометрик фигура эшләгәннәр сәкән һуҡҡан ваҡытта. Ә бына ошо сәкәнләп тигәне дөп-дөрөҫ итеп, бөтә тирә-яғын тигеҙ итеп, ромбик хәлендәме ул, 6 итеп хәлендәме, или 4 итеп хәлендәме, тура китереп, бөтә яғында тигеҙ итеп эшләнгән узор булған. Шул сәкән дип аталған. Сәкәнде дә бит инде ул сәкән һуғу тигән беҙҙә лә уйын бар ул сәкән һуғу элек бар ине, анда төрлө геометрик фигураларҙы яһап ҡуяһың да, шуны һуғып емерәһең бит инде. Шунан килеп сыҡҡандыр дип уйлайым да, ә беҙ бына ошо сигеүҙе сәкәнләп сигеү дип йөрөтәбеҙ беҙҙең яҡта. Унан күберәге беҙҙең ҡатын-ҡыҙҙарыбыҙ бит инде кис ултырып, энә менән сигеү күк шөғөл менән күберәк шөғөлләнгәндәр, сигеүҙәр сиккәндәр, бына нигә һандыҡ өҫтәренә төрлөсә итеп япмалар эшләгәндәр, бишек өҫтөнә япмалар, өҫтәл япҡыстарының карауатның баштарына һәр береһе ошолай итеп матур итеп сигеү менән шөғөлләнгәндәр. Күҙәй башҡорттары борондан хәҙерге Яңы күл, Иҫке күл, Ишморат, Сатлыҡ, Өйәңкеле, Исай ауылдарында көн иткән.
Яңыкүл Бүләкәй Күҙәй волосы үҙәге була, һәм унда 1843 елда 2 мәсет эшләгән. Үзләренең тирмәне һәм бернисә лавкалары булган. Статистик мәгълүматтарга караганда халык уртаса хәлдә яшәгән. Мануфактура туҡымалары ҡулланышҡа ингәнсе, Күҙәй ҡатын-ҡыҙҙары ғаилә ағзалары өсөн кейем-һалымды өй шарттарында етештергән. Яңыкүл ауылында Күҙәй ырыуы башҡорттары үҙәге ойошторолған. Үҙәктә Балаҡатай ҡәбиләһе ҡатын-ҡыҙының милли костюмы бар. Балаҡатай һәм Күҙәй милли костюмында ниндәйҙер оҡшашлыҡ та, шулай уҡ айырмалыҡтар да байтаҡ. Минең оласәйем әйтеүенсә, бәбәй итәкләре ошо кейем кигән башҡорт хатын-ҡыҙының аның дәрәжәһен күрһәткән. Бына аның бәбәй итәкләре күберәк булған һайын, ул хәллерәк ғаиләнән дип һаналған инде ошо хатын-ҡыҙ. Ябайыраҡ ҡына күлмәктәрҙең әлбиттә аҫҡы яғында бер генә ҡат бәбәй итәге, анда сигелмәгәндәре лә булған. Бына ошоның кеүек бер генә рәт итеп йәшел таҫма менән тегеп кенә ҡуйылған. Башына инде сәстәрен йәшереп, бында матур итеп алҡалар тағып, сәсен йәшереп, башта түбәтәй кигәндәр, ә түбәтәйнең өҫтөнән мотлаҡ яулыҡ ябынғандар. Олораҡ йәштәгеләр бына ошолай итеп бәйләп ҡуйған матур итеп яулығын. Улы әбейҙәр, инәйҙәр тип әйтәбеҙ инде. Ә йәшерәктәр бына ошо яулыҡ килеп төшөп, ҡамасауламаһын өсөн күберәге ошолай итеп артҡа бәйләгән дә, бында матур итеп алҡалар кигәндәр. Милли кейем, ундағы биҙәктәр, сигеү һәм ҡайыу өлгөләре халыҡты халыҡ итеп танытҡан төп билдәләрҙең береһе. Күҙәй башҡорт ҡатын-ҡыҙының Туйкүлдәге хәҙерге заманға тиклем һаҡланыуы, ул үҙе бер шатлыҡлы ваҡиға.